아침 햇살과 Bere bere khai chosoi bai. Hinkhe tabuk hinkhe masong to thang phaibaikha, masong thangbai ako baini manwi hukha, manwi hui mai bok sai rwkha. Puila mai bok sai rwkha, arpore manwi hukha. Hinkhe manwi hubai khe ani bwsani bagwi dal bok sai rijakha. Alu boja mungsa khainai hinkhe tabuk hinkhe tini busubar ni bagwi mani bagwi niramis songwi rwnai. Tini chwng tamo songlainai hinkhe muya eko fridge o dai tonmani rwgwi yang khaksa khaito borok se khai thangkha. Hinkhe muya no chakhi khai rwnai. Hinkhe saimanya berma riya kheno paipho bini mui emni khe to chakhi rok chamaya haiphano bini mui berma kwrwi kheno wngpho hinkhe berma riyawi nai chakhi khai rwnai, berma riyawi bo chakhi rok thok. Hinkhe ang bagwi berma riyawi o muya no chakhi khai rwnai tabuk. Yango mulai kwtal bo rwnai eko, mulai kwtal hinkhe buikhe alka khai chalaio berem bwtwi rok, mane khe thogri rok chalai tiro, chwngkhai mulai kwtal norom norom se chakhi chalai granai. Hinkhe ang bagwi sirik grana kho. Chakhi ba aswk sirikna bo nangya kaham khe. Tai se mulai kwlwi se. Ang hwnkhe mulai rok chana muchungya seleo, mulai chakhe gas barima hai wngjago. Hinkhe ang bagwi chakhi o rwi chasinai. Chakhi rok khe abor chai mantiro. Mane ani favorite mui bwla. Tamle ani favorite ya tong, jotono ani favorite hai phano chakhi bo ang thokjago hai tong. Mui naigena. Tabuk khai tokubura bo sok paikha school thanani hinwi. 7ta tabuk tongo, nwng maija chai phaikha tokubura? Maija chai phaikha? Acha. Ri chumdi, ri chumdi phapat. Tai somoi kwrwi kha. Bini ama khe phai tong kho, sok paiya kho. Nahar je rohor sido. Phai tongo hinwi le satiro. Kwrwi? Tini rega kwrwi da? Tini rega ra tong? Koita bachaui boksa nwng abo? Aswk phone siri nwng nini abo kwrwi kwlaino. Rwi rwdi. Bujiliya ang kun phan tamjani garo kok bai salaikha. Takhai masong bo sok paikha, 7:30 tamwi tongo. Iko ani mama hwnkhe chips chai phailaio, borok chips twi phailaio. Ha? Twi naigeri. Yang khan muile musmun bai mankha. Eko niramis chakhwi. Hasing bwlai ri rwkha. Mulai, hasing bwlai, mulai khe o kiring kiring khe rai rwkha eko. Yang bo dal kutugwi tongo thaske. Hinkhe awan de rikhe paikha. Tei kisa kutuk ora thu. Siping rwja man hinwi ma. Ama. Siping rwja man siping. Siping rwja man. Siping rwna hinwi siping yogwi tongo tabuk hwnkhe. Yang khe chakhwi. Siping bo yogwi rwman phung khe ba. Ro se ronai motom khe. Hor ta kisa bari rw. Omo jephuru sukrubo aphuru se bahai motomnai. Siping ni laddu khe se dogano Thasi ma rwi bainai bachwi ni dogano. Siking o bo tei kai wngliya pho ma sao. Yang khe chini borok hwnkhe chwng o 2 bosor swkang kaimani ta abo chini oro ni siping. Hwnkhe bo khai omo chwng teisa sarnani hinwi narwk tontiro. Omo tei sari wngliya hinwi bo khna khe dukho nangjago. Awan rwkha tai siping bo rwi rwkha ekdom patatak. Bwsajak tei norok nokno phunukgwno obo mulai. Wow. Muya rok khe hanchi cherem cherem bai tongbai su iko hai khe rok bai tongbai su. Hwnkhe chini mui ready. Muya chakhwi. Mai mui rok song pai bai khe tabuk hwnkhe. Ma khai o lubiya khangna nai tongo saka o. Khangnai o sakani sokolai sinai. Ei, ei, yang phade. Nangani yang mokolo yang phade. Muphrai bo chakhwi se mano bokhong kwrak. O nukhung saka mamang thai tongma khe muphrai bwthai bo masa liya, arang khagwi maliya. Nukhung kwrak ya bwla wani se rijak hwnkhe kaimaya ta. Hwnkhe o oro bo lubiya iko waisa phuru khe ang thaini thaitham wa bai khaka. Nugwi da mamai khe sirwi iko. Yang o bo tongo iko oro. Nono hubano. Bwthai se. Wak kolok bai khagwi nai kosok mankha lubiya. Tai khe o nukhung saka o tongo. Nukhung o ta tong hwnwi mana ha hola. Hwnkhe ma khe waisa buphang tan tongo yang buphang kaui. Obo khe ha bai thwng tong. Je mahan twi khaka iko, hwnkhe tabuk khe ma oro tanwi ri rikha iko bwthai tei kwbangma nukjak bai kha. Tamo camera rumu wngkha, hwnkhe yang iko omo o khamka buphang tanwi ri rikha, hwnkhe bwthai nukjak bai kha ta bisingo tei kwbangma hanchi hoi thang bai kha rak bai nai. Nukya ni bagwi tabuk hwnkhe obo tanwi o charo kwchao hinwi tong tiro ma khe iko char chur bai khlai kwlai bai kha. Hinkhe o nukhung saka o bo kwbangma tongo hai phano nukya ta, hinkhe aro bo tong phu ma buphang saka o nuhurjak. Dam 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 dika dika. Toke. Aba aba. Toke. Oro tamwi tongo, hwnkhe bo phai sok paikha tabuk sok paidorok bwsajwk bai bohogo kajagwi baharjak tongo, hwnkhe mai bo chari paikha ani mama no, hwnkhe ma khe yango khakbai ya khuna hinwi bwsajwk twi paikha. Pura no khakbai khe ma, pura khakbai khe. Phalwi rok manglak na? Kwbangma hwnkhe phal mankha mo ta. Dam bwle obo? Oro kwbangma nukjak. Bwswk se mansi o eko. Hwnkhe o jaga o tha kaisa bo phui ne oro tonwi rwbai khe sa. Borok bo chai man bwla. Oro ni than kwrwi kha hwnkhe. Khama da bo. Mwpharai wngkha khaisa mano chakhwi. Ai tabuk bini ri rok sui ri baikha. Mai chaina gana kho ang. Hwnkhe norok to saimano chakhwi songmani niramis chakhwi hinkhe bai thajing phone khai aro bai songo. Niramis hinkhe chini oro hangkos mo jeng khaio na phaidi ba hinwi hino. Seleka thangnani hinwi thangliya. Takhai diporni thuya koi bachalaikha, hwnkhe ani mama no mai charwi tongo, tabuk tamwi tongo araita, tinta ni simi hwnkhe tuition, hwnkhe bo khe bupha bwsa bamlai kwrwi hari. Hwnkhe bo school thangwi sokpaikha, sokpaikha bo school thangkha do, school thangwi nai, takhai nogo sokpaikha, hwnkhe ma hwnkhe to thangjak, hwnkhe tabuk ani mama no mai charwi gana. Tabuk khe tuition rok paiya koi mono thana hani ongkhorlaikha. Chini logi ko kwtal sodosyo agi chwng bai khe mang thango. Tini khe chini logi chini bachwi kotor tongo. Sijak lai na se bachwi kisa ongkhorlai khe. Hingke bai le ulta aswk bai rwkhai ko. Omo kajak iko, kaya kaya tei driver naharo ano hamjagwi. Driver bo chwla kaham ma si. Sikla, sikla, sikla. Sabo hamjak comment khai di. O bini gari o gan rok theba nya kha. Sikla ba gan rok. Hingke moro sokpai laikha, sokpai laikha no habwi ni komo swi pai gra kha. Bachwi bo swina hinwi naising tongo, bachwi khe last e ang khe first e hapkha. Ta khe baini bari. Ani khe omo komoi baba hai lai kok. O manya mujak khe bohok le lengjak ti. Ani phuru bo ano mondir lai suko. Ta sachi manya se ko norok moi jong wala sa. Ang kobor sing khe. Thangkha bachwi. Chwngno mwnwi rwi tiro bo mar mar khe kok sawi. Tabuk khe nai gerana bo bwrwi khe mwnwiya. Gerana kho bachwino. Simi wng tinai tipo. Hang kun kwrwi wngwi tongjak kha bobo. Hwnkhe bai phungnwi no mokol bari swijakmani pore. Ang khe robono mokol, oro khe bodrai thai ri rikha. Tamo tai sana hamsi. Hwnkhe norok khe sagara de ano. Nokno bwrwi masa dormo bai khana muchung, norok tamo sana muchung khe sala. Uansugwi naigerna. Uansugwi naigerna do, nwng je next vlog o sari samani bo. Bai jwk rok uansugwi naigerna bo. Tangwi bachwi tangwi. Hai ma bo borok chaya tong, sab songwi chagra khwna tong. Bo borok chaya tong. Chwng bazar khaite khaite tarai malai ri rikha. Gari khulugo. Bai khe bachajak. Bachai achukjak ang khai. Manwi twijak bola hwnba. Hwnkhe chwng tabuk nogo thanglai sinai. Oh, bachai khe achuk bai tha, achuk kha chwng khe bai khe bachai no bachai thanglai sinai. Thanglai thanglai chwng tabuk sin nogo iko. Yang khe kaisa na bagwi yang chak di hini hintiro bongro se mobile tong tiro. Absi sa ano chak di hino. Gas bo tong tiro thang thai bo sin pasta. Tam dole esa dara. Mono bini so sopai kha chwng tabuk kis kiri liya him thas thala sinai doban doban aram usuk ana bachai. Bachai ma bacha kahai le ar nangjagwi. Nara ayang o koni bacha de ang yang saichung pha bacha sio na dol kwrwi khe tang kha ba ang saichung bachai me diba. O Buddha mondir wngko Buddha mela tong phu roibaro. I naithotok dokan alai ko thaske lama o light rijak. Chance rok mankhe phaile na bai kok bujiya phano. Hwnkhe chwng tabuk bai ni buaijwk bai song nok bwskango sokpai laikha iko bai vlog nai tongkhe bo mwnwi tong tikhana. O chini gate si bwle hintrwi nai iko bo ta hi obo hi. Bai song nok rok laikha chwng tabuk. Hei. Kobor yalai jesma song tongbai si to ano. Emne kobor. Hansi kobor wngwi ma tongthai tei tam. Kobor ni bui sai mankha le tamo kha. Sopai laikha nogo ani mama iko. Bini papa bai aswk tong bini dara song rok bai thanglai. Hinkhe? Apore khe ma khe mui songna bagwi ready khai tong. Duita duita songnai. Tabuk dara naising tong bade thana hinwi lerjak lainai thanglaiya da tonglainai khe hinwi Gabriel khe uansugwi tongo, bade cake masa kwlak kha mwthama thangya khai. Siyon khe sai manya. Bo thangwi mangsai maisai si uansuk tong ta. Yang bai khe thangliya. Girja salap gwlak kha thangliya thangliya hinwi tongo. Hingke Gabriel khe is thana hinwi aswk suit kan phaimani hintrinai. Hingke bai tabuk eko bini bisoi bostu rok bini boksi kotor kotor sinor tondi hinwi yaphari rwgra kha thanglai bor thanglai nai kheno birthday o girja salai ya phan thani mai phan chai phai mano girja salai bai hinwi bai khe laijak tong ta hingke omo khe borok phirok phuru twlangnai am bagwi. Chini oro ton sinai ta. O hingke tamwi tongo eko 8ta 10 baki 8ta hingke bo khe mai se paikha. Sini gunda khe swngjak eko. Hingke ma hingke mui gudogwi tongo. Obono mai charigwna kho tabuk. Mai charbai khe se ang mai chanani. Mai sok khuya. Haiphano chanai ang mai se khe tongmangla. Sutui o belai sutui suka pen mamang pen mang sutui suka hinwi nai rignai se kandi ma rwjak kha bono. Thu thuno hwnmani thuya thaising khe mai char phuru khwai tongo ta khe thu thuya. Bwsa bamwi berai tongkha. Hingke bupha khe to mai chagwi nai mwktwrwi thangkha. Hingke tabuk khe ang mai chini gana bo thu thuya bo hwnkha ba. Chini oro tamo mui song hwnkhe eko lubia. Oro phungo khaglaimani lubia. Eh, ariya mama. Ma, ma. Oro ni kukuini boro tukur nai nang oro. Hingke obo khe muya gudok. Himdi, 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 himdi. Mai chagana. Himdi, himdi. Ta tangdi. Ai himdi yang kwchango. Chalo! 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 Bo chalo, chalo wngtiro. Kadi ba, ba, rignai kanjang bago omo kai si maliya bo. Yakung chikharak maya ta. Oh. Mwchangma se rignai kanwi. Tabuk hwnkhe 10ta tamwi tongo, hwnkhe baisong bo wngkha birthday thanglaimani kiphilwi bong manwi tlang thangpaikha, hwnkhe gate jora khachigwi tonwi ma rwkha, hwnkhe mai bo chaipaikha ang, thuna khe thuna sini bagwi tongsio, ani bwsa thuya kho hwnwi ang thuya wngwi tongo, hwnkhe bo tabuk. Thui thuna nai tongo ani mama hwnkhe bo thuka hwnkhe chwngbo thulai sinai ma hwnkhe o kagoj rok samlogwi tongo chini wngkha je mwktwrwi thangkha hwnkhe chwngbo bwsa thukai thulai sinai ta hwnkhe tini ni ani vlog norok bahai ma tongjak khe comment khai sadi hwnkhe tai subscribe khai korok subscribe khai naidi tei like kaisa ridi jotono no hor kaham.